wneud y pethau bychan yn Gymraeg gael effaith mawr. Byw. Croeso. Sganiwch eich eitem gyntaf. Mae chwaer mawr fi yn defnyddio Facebook yn Gymraeg, a Twitter, a WhatsApp, a Instagram, a Snapchat. Dwi'n meddwl, os na i mynd â ochrau cefn mwy firach. Dysgu. Dwi'n dysgu Cymraeg i mam. Un hosan. Un hosan. Dwy hosan. Dwy hosan. Helo, Mam. Steffan am aros yn y parc yn bach, fydda edrych mewn tua 10 munud. Hwyl. Possibility fi. Lloyd. Mwynhau. Diolch. Okay. Diolch o chi. So mae gwaith yn mynd? Ie, da, diolch. Ie? Wneud seren i fi, please. 8, 9, 10. Pêl ti, Joe? Gall wneud y bethau bychan gael effaith mawr. Gyda'n gilydd gallwn wneud gwahaniaeth.